nyimpi exikarhi ka vakulukumba lava ya ha ri ku yeni emahlweni ene ha swi tiva leswaku Benny Mayengani the president va lwa hi ngoma se swi nga endleka leswaku ri eka beef leyi nga ta landzela Gagash a kumeka a khumbeka na le ka yona. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Channel leyi hi yona channel ya n'wina ya ka Gaza la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Gagash mukondloteri wa tigigi u endli nkandziyiso ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a ri thwi a karhi a hlamula beef ya n'waswigalani leyi eka yona yi n'wi patsaka. Eka nkandziyiso lowu a nga wu endla ka xiyenge xa mabulu xa Facebook u paluxile leswaku ri Benny Mayengani the president na Sikiza boys loko va nyanyula ntshungu mitsengo ya vona i yele hansi swinene, laha a nga vula leswaku ri Benny Mayengani the president loko va nyanyula ntshungu va charge mali ya ku ringana 5 wa magidi ya tirhandi. Kasi Sikiza boys u vule leswaku ri mali leyi va yi chargeaka a yi fiki na le ka magidi ya 3 ya tirhandi. Se eka nkandziyiso lowu ku na swo tala leswi a nga swi vulavula, mara swi tikomba ingaku mhaka ya mitsengo leyi Benny Mayengani the president na Sikiza boys va yi chargeaka loko va ya nyanyula ntshungu yona nga fika a yi tshikelela ngopfu ende ingaku yona yi nga fika yi ba bembele swinene. Hi voni na un'wanyana loyi a nga kusuhi swinene na Benny Mayengani the president loyi a tivekaka hi vito ra Hlayisani Majomela Chauke wa ku huma eka Nkuri, a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a angula eka mhaka leyi nga vulavuliwa hi Gagash. A vula leswaku ri yena u holeliwa 5 wa magidi ya tirhandi hi masiku ya 2 ntsena ku va karhi a famba na Benny Mayengani the president a va heleketa laha va nyanyulaka kona ntshungu. Se hi masiku mambirhi u vula leswaku ri yena u holeriwa mali ya ku ringana 5 wa magidi ya tirhandi leyi Gagash a ngo Benny Mayengani the president hi yona leyi va chargeaka yona loko va nyanyula ntshungu. Ni te Gaza a hi na kurhula. Benny Mayengani the president hi siku ra 1 Sunguti lembe ra 2023 na vona va tsarile hikuva va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook va vekela na nkandziyiso lowu a va ri eka Nkuri loko va tsema lembe laha va karhi va cheleteriwa hi byala hi vaseketeri. Va vula leswaku ri ma swi vona leswaku ri va ni chela hi byala kambe mina byala a nwini, kambe ku na tudakwa tin'wana ta ha ku dyondza ku byala. Hi marito lama hi kota ku swi twisisa kahle leswaku ri a gega Mr Post hi mhaka ku Mr Post ku na nkandziyiso lowu nga jikajika ka swiyenge swa mabulu va ri eka mavunda laha va nga gina va raha sesi wun'wanyana hikuva a va cheleteli hi byala. Se mi kota ku swi vona leswaku ri layani Benny Mayengani the president a va karhi va gega Mr Post kumbe va karhi va bifa Mr Post. Kasi namuntlha hi siku ra 3 Sunguti lembe ra 2023 hi voni Gagash a fika a post a ku yena byala wanwa kambe ku na loyi wa ku hambi a ri sober a nga ripa swihlangi. Hi ta tsundzuka leswaku eka risimu ra Mr Post ra beef leri nga thyiwa leswaku rin'wana xikoma milenge ku na marito lama Mr Post va ma vulaku va ngo yi fambi njhani case le road days phela n'wina mi hehliwe hi nandzu wa ku titwisa ku nandziha swi nga ri enawini. Se mi ta swi vona leswaku ri Mr Post laha a va vula leswaku ri Benny Mayengani the president va hehliwa hi nandzu wa ku titwisa ku nandziha kumbe nandzu wa ku pfinya. Se leswi Gagash a nga swi tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook u tiyisisa ku vula leswi Mr Post va nga swi vula eka risimu ra vona ra beef. Se mi ta swi vona leswaku Gazankulu a yi na kurhula. Loko ni langutini ni vona ingaku Benny Mayengani the president tanihi ku eka risimu ra vona ra beef leri nga thyiwa leswaku rin'wana swigalani vete loko Gagash a nga kayidziwi va ta boxa hinkwaswo ta ku lovoriwa ka xidumbu ta mutluvutseri na ta ka machete. Se swi tikomba ingaku Benny Mayengani the president hi ndlela leyi swi nga hi xiswona swi nga endleka eka beef leyi nga ta tlhandlama yiya emahlweni mi kuma leswaku ri ya ha patsa na Gagash hi mhaka ya ku leswi hi swi vonisaka xiswona swi tikomba ingaku nyimpi exikarhi ka vakulukumba lava ya ha ri ku yeni emahlweni ene ha swi tiva leswaku Benny Mayengani the president va lwa hi ngoma. Se swi nga endleka leswaku ri eka beef leyi nga ta landzela
Gagash a kumeka a khumbeka na le ka yona. Leswi hi nga ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.